Ass n 24 di yennayer, ilul-d yiwen wergaz, mačči d acennay kan, d taɣect tilellit. Meɛtub Lwennas, isem-ik deg umezruy yura, yella d amedya deg umennuɣ imaziɣen. Yecna ayen ttxemmimen aṭas, maca ur yezmir yiwen ad d-yini. Meɛtub ur ken-nettu ara, d nekkni i ɣef tbeddeḍ. Temmuteḍ teddreḍ i lebda, mazal-ik deg wulawen. Xas akka nɣan-k yemcumen, nekkni d lmuḥal ad k-nettu. Tikti ur tettmettat ara, tameslayt ur tettmettat ara. Agdud, agdud ur inegger ara. Matoub Lounès, tu n'es pas un souvenir. Tu es un combat. Acimi akka i nessusem, acimi akka i neggugem, d acu ay d ssebba n waya? Acimi